90 шықәса раԥхьа иаԥҵан Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла. Уи алахьынҵа еснагь аԥсуа жәлар рлахьынҵа иадҳәалан, ашәҟәыҩҩцәа анысит рыжәлар знысыз амҩа. Ҳәарада, ашәҟәыҩҩцәа, иара алитература рыӡбахә анаҳҳәо, раԥхьа игылоу уи ашьаҭаркҩы Дырмит Гәлиа иоуп. Уи ила ауп ишалагаз зегьы. Аҭоурых ҳазааҭгылозар, арҿиаратә еидгылақәа раԥҵара апроцесс раԥхьаӡа ихацыркхеит Урыстәыла, 1917 шықәса рзы ҩ-револиуциак рышьҭахь. Уи аҽарӷәӷәеит 30-тәи ашықәсқәа рылагамҭазы, еиҳаракгьы Москвеи Петрогради. Арҭ ашықәсқәа рзы ицәырҵуа иалагеит еиуеиԥшым алитературатә хырхарҭақәа. Урҭ лассы-лассы уасхырс ироуан апоетцәеи апрозаикцәеи еиуеиԥшымыз реидҵарақәа. Иҭрыжьуан рхатә газеҭқәа, ажурналқәа, альманахқәа. Убас еиԥш апроцессқәа мҩаԥысуа иалагеит ԥыхьатәи Асовет Ҳәынҭқарра Аидгылатә Республикақәа рҟны. Аԥсны раԥхьаӡа акәны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аԥҵаразы аҽазышәара ҟаҵан 1925 шықәса рзы. Анаҩс 1928 шықәсазы Аҟәа инхоз, ажәеинраалақәеи ажәабжьқәеи зыҩуаз зегьы агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» аредакциаҿы еизаны иаԥырҵеит Аԥсны апролетартә шәҟәыҩҩцәа рассоциациа. Аиҿкаара иалан Дмитри Гәлиа, Самсон Ҷанба, Ӡаӡ Дарсалиа, Иван Папасқьыр, убас егьырҭгьы. Усҟан «Аԥсны ҟаԥшь» аредакциахь инеиуан аԥсуа шәҟәыҩҩцәа раԥҵамҭақәа рацәаны. Урҭ зегьы агазеҭ иагӡомызт, акыр рзыӡбатәын. Агазеҭ редакторс иҟаз Мушьни Аҳашбеи амаӡаныҟәгаҩ Михаил Маани ирыӡбеит «Еҵәаџьаа» захьӡыз альманах маҷ аҭыжьра. Раԥхьатәи аномер ҭыҵит 1928 шықәса рзын, зынӡа иҭыжьын хә-номерк. Мушьни Аҳашба игәалашәарақәа рҿы ишиҩуа ала, заԥҵамҭақәа ажурнал «Шарԥы еҵәа» ианызҵоз Дырмит Гәлиеи Иуа Коӷониеи иаарывагыло иалагеит аҟыбаҩ злаз ашәҟәыҩҩцәа Владимир Агрба, Михаил Гочуа, Оҭар Демерџьиԥа уҳәа. Араҟа иазгәаҭатәуп Иуа Коӷониа, Дырмит Гәлиа, Самсон Ҷанба, Миха Лакрба 20-тәи ашәышықәса алагамҭаз иаԥырҵаз рҩымҭақәа аԥсуа литература, еиҳарак апоезиа аҿиараҿы ароль ӷәӷәа шынарыгӡаз. Урҭ раԥҵамҭақәа идыршаҳаҭуеит усҟантәи аамҭазы амилаҭтә литература еиуеиԥшым ажанрқәа рыла аҿиара шалшо. Аԥснытәи ашәҟәыҩҩцәа реидгыла иаҳнарбеит абри еиԥш ахеидкыла иахьагьы ишаҭаху, уаҵәгьы ишаҭаху, уи ада ԥсыхәа шҳамам ҳара ҳазҭагылоу, ҳара ҳажәлар, ҳҳәынҭқарра, насгьы уеизгьы-уеизгьы ҳара ҳҭагылазаашьақәа зегьы укапанны урыхәаԥшыр, иахьагьы иаҭахуп, уаҵәгьы иаҭаххоит, уи ада ԥсыхәа ыҟаӡам, ашәҟәыҩҩцәа еидызкыло, ашәҟәыҩҩцәа ражәа аиҳабыра рҟны иназго, аиҳабыра ажәлар рҟны иназго, хымԥада иаҳҭахуп, иҟазароуп. Сгәы иаанагоит иахьа хар амам, иара аҿар рааирагьы абас апроблемақәа шҳамоугьы, ауаҩы дақәгәыӷыртә иҟоуп. Дырмит даналагоз аурыс ҳәынҭқарра аполитика амилаҭ маҷқәа, иаҳҳәап, Кавказаа, даарак ҳаиқәырханы ҳаԥсы ҭазар рҭахны иҟаӡамызт, аха дара римпериа политикала ҳара аҩыра ҳамазар, аԥхьара ҳамазар, адин, ақьырсиан дин иаҳа ҳазааигәахоит, ишнеи-ишнеиуа дара рмаҷра баны аурыс культурахь ииасуеит, убри ала иҳарӡҭоит, ҳаргьы иҳахәартә иҟаҳҵоит ҳәа ихәыцуан. Кавказ жәларқәа аҩырақәа змамыз ҿыц иалагартә еиԥш аҭагылазаашьа рызҭаз аурыс политикоуп, аурыс чынуаа роуп, усҟантәи Урыстәыла аимпериа. Аха зхы иззархәоз ҟалеит, зхы иззамырхәозгьы ҟалеит. Ҳара ҳауаажәлар ртәы ҳҳәозар, рхы иадырхәеит. Аҩыра анроу иамҵасны иаркит, аҵарадырра рҭаххеит. Аџьамыӷәа рхаргахьан уаанӡа, мҳаџьырума, даҽакума, аҵара дара амилаҭ рзыҳәан заҟа ибааԥсыз иазхәыцуан. Аидеологиатә усура аҟны, нас, ашәҟәыҩҩцәа рыдагь ԥсыхәа ыҟаӡамызт, убырҭ ахҭак изҭадыршәуа, ирҳәо, ируа, усҟан нас апартиа егьи иаҳәо зегьы иақәшәогьы убас иҟаларц азыҳәан, рнапаҿы иҟазарц азыҳәан, убри еиҿкаан. Усҟан иҟаз ашәҟәыҩҩцәа зегьы-зегьы рыхьӡқәа ӡәаӡәала игәалауршәо уҿааурхар, даараӡа иара аԥсуа ҳәынҭқарра аԥсҭазаара ашьақәыргылараҿ даара акыр зылшаз, даара акны Дырмит Гәлиа аԥхьа днаргылан, даара ирацәаҩуп. Убри аҩыра ахархәара бзиа иуит. Ашәҟәыҩҩцәа реидгыла даара аус ауит. Хаҭала Аԥсны, ҳаԥсуа литература аӡыргаразы, ашьақәырӷәӷәаразы, ажәлар рыларҵаразы ашәҟәыҩҩцәа реидгыла даара аџьабаа абеит. Ҳара иҳамоу иахьатәи ахьыԥшымра шьаҭас иамоу убри ҳбызшәоуп, ҳлитературоуп, Дырмит Гәлиа ауасхыр ишьҭаиҵаз ауп иахьа абас имарымажаханы аԥсуаа адунеи аҟны аԥсуаа ыҟоуп ҳәа иаҳәо, рхатә ҳәынҭқарра рымоуп ҳәа иаҳәо иҟазҵазгьы. 1932 шықәса апрель 23 рзы Москва Ацентртә комитет иаднакылеит алитература-сахьаркыратә еиҿкаарақәа реиҭакразы ақәҵара. Убасҟан ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аԥҵаразы Максим Горки хадас дзауз аиҿкааратә комитет ашәҟәыҩҩцәа рсовет актәи реизара ду азырхиара нап аркын. Партия и правительство дали писателю всё, отняв у него только одно — право писать плохо. 1932 шықәсазы Аԥсынгьы ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ашьақәыргыларазы Самсон Ҷанба хадас даманы аиҿкааратә хеилак шьақәыргылан. 1933 шықәса рзы Аԥснытәи Асовет ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аԥҵан, анаҩс иара Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ҳәа ишьақәгылоит. Уи аилазаарахь иалалеит, шамахамзар, Аԥсны иҟаз ашәҟәыҩҩцәа зегьы, аԥсуаа рымацара ракәымкәа, аурыс, абырзен, аерман, ақырҭуа бызшәақәа рыла ииҩуазгьы. Ашәҟәыҩҩцәа реидгыла иара ҵакыс иамоу иахьа иацгьы ус иҟан, аусура еиҿкаара, ашәҟәыҩҩцәа ацхыраара рыҭара, дара ирҭаху, ишырҭаху, урҭ ари ас иҩтәуп, ари ас иҩтәуп ҳәа уигьы анырҳәоз аҟан, иахьатәи аамҭа иақәшәо аҩымҭақәа ԥҵатәуп, агьиуп ҳәа ус анырҳәозгьы аҟан, аха уи идеологиан, уи уиаҟара арҿиараҿ ухы иурхәоз акы акәӡамызт, зегь акоуп, дасу иара итәы ҟаиҵон. Убри ауп абри алитературагьы абас, аԥсуа литература нас, угәы ҭнагартә уаахыҽхәартә еиԥш убас иҟалеит, иҟазҵазгьы убри ауп. Шәықәшәогьы ирҳәалон, иабаҭаху ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ҳәа. Егьи шәҟәыҩҩы дышәҟәыҩҩуп ихала, истол, иқьаад дыҩлааит ҳәа. Ус иҟаӡам. Ашәҟәыҩҩгьы ацхыраара иҭахуп, адгылара иҭахуп. Ажәытәӡа Гомер ихаан инаркны, ансоума, арсоума, ашәҟәыҩҩцәа еибаԥшаауан, рхы еидыркылон, аӡәы ииҩыз егьи дазыӡырҩуан. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла раԥхьатәи ахантәаҩыс дыҟан Самсон Ҷанба. Анаҩстәи ашықәсқәа раан Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩцәас иҟан Леуарса Кәыҵниа, Гьаргь Гәлиа, Хәыхәыт Бӷажәба, Иван Ҭарба, Баграт Шьынқәба, Мушьни Лашәриа, Алықьса Џьонуа, Алықьса Гогәуа, Борис Гәыргәлиа, Геннади Аламиа, Никәала Кәыҵниа, Терент Ҷаниа, Анзор Мықәба, Вахтанг Аԥҳазоу. 1934 шықәсазы Москва имҩаԥысит асовет шәҟәыҩҩцәа актәи зегьы еидкылоутәи реизара ду. Абраҟа ишьақәырӷәӷәан арҿиаратә еидгыла ду, Асовет ҳәынҭқарра ашәҟәыҩҩцәа реидгыла. Аԥснынтәи делегатс аизара ду далахәын Самсон Ҷанба. Аԥсны дахаҭарнакны уи аревизиатә комиссиа аилазаарахь далхын. Ҷанба ида иахьа аделегатцәа ҳәа уахь ицаз аӡәгьы ихьӡ ижәла ҳгәалашәом. Ҳхаҿы иааиуам рацәак. Дырмит Гәлиа иакәзар усҟан аԥсуа литература ашьаҭакҩы уахь дырмышьҭит. 30-тәи ашықәсқәа раан аҽԥныҳәа иҭан, ӷәӷәалагьы акоммунистцәа, ареспублика акоммунистцәа реизара ду аҟны иқәыӡбын, ишәҟәы «Аԥсны аҭоурых» дахырҟьаны. Усҟан алитератураҿы асоциалисттә реализм ҳәа изышьҭоу ахырхарҭа еиҳа ԥыжәара аман, аха иҟан официалтә идеологиа аҳәаақәа ирҭамӡоз даҽа литературакгьы. Уи иаршаҳаҭуеит Аԥсны имҩаԥысуаз алитературатә процессгьы. Араҟа амилаҭтә литература аҿиара аман 20-тәи ашықәса инаркны 30-тәи азбжанӡа. Ҿырԥшыс даагозар Самсон Ҷанба, иара итрагедиатәу хаҿсахьоуп амилаҭтә литературеи акультуреи рҿы. Иаԥҵамҭа «Ашьха ҭыԥҳа» асимволтәи аметафоратәи формақәа рыла ишьақәгылоу алирика-романтикатә поемоуп. Иҭоурыхтә драма «Амҳаџьыр» изныкымкәан аԥсуа театр асценаҿы иқәдыргылахьан. Адунеи аҿы алитературақәа рҿы адраматургиа егьырҭ ажанрқәа раасҭа ахьысҳара амоуп, ҷыдала иахьыуадаҩу азы. Аха иара усгьы адраматургиаҿы аҩымҭа бзиақәа аԥырҵеит, атеатри ашәҟәыҩҩцәеи еснагь еимадан. Ашәҟәыҩҩы, иаҳҳәап, апиеса аԥиҵеит. Ақьаад аҿы иаирбаз ахаҿсахьақәа рыԥсы ҭаны асцена аҿынтә ианибо, ари даара интерес зҵоу акоуп. Атеатр изеицәааӡои, иахьагьы усоуп, шамахамзар, аԥсуа бызшәа усгьы егьысгьы иахьуаҳауа, ауаҩ иԥсы ҭины иахьиҳәо, раԥхьа игылоу атеатр ауп. Ҳәарада, усҟан иаԥырҵоз аҩымҭақәа рҿы даара ианыԥшуан асоветтә идеологиа хаҭала ақыҭанхамҩа аколлективизациа. Аха егьа ус иҟазаргьы, Владимир Агрбеи Самсон Ҷанбеи раԥҵамҭақәа амилаҭтә литература ашьақәгылараҿы, алитературатә бызшәа аҿиараҿи аиҭаҳәаратә формақәа рхархәараҿи ахаҿсахьақәа раарԥшраҿи ароль хада нарыгӡеит. Усҟантәи аамҭазы ԥсышәала иҭыҵуан ажурнал «Аԥсны ҟаԥшь», алитературатә журнал, агазеҭ «Советский писатель Абхазии». Ианылон аԥсышәала, урыс бызшәала, қырҭ бызшәалеи бырзен бызшәалеи аҩымҭақәа. 30-тәи ашықәсқәа раан Самсон Ҷанба харада ахара идҵаны дҭадырхоит. Уи ашьҭахь ашәҟәыҩҩцәа реидгыла деиҳабхоит Леуарса Кәыҵниа. Иара асовет напхгара имҩаԥыргоз агәра игон, убри аҟнытә иаԥҵамҭақәа зегьы уи рныԥшуан. Кыр абаҩхатәра злаз апоет Иуа Коӷониа иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь апоезиаҿы аҿымҭра ҟалеит. Аха шықәсқәак рышьҭахь уи ажанр аҿы ибжьы геит Леонти Лабахәуа, анаҩс Қьаазым Агәмааи Баграт Шьынқәбеи. Леонти Лабахәуа иԥсы анҭаз ишәҟәы ҳәа акагь ҭымҵит. Убри аан апоезиа аҿиараҿы иара илагала даара иҳаракуп. Илан лымкаала аҟыбаҩ, аԥеиԥш бзиагьы иман, аха усҟантәи Аԥсны аӷацәа аӡәырҩы аԥсуа интеллигенциа ахаҭарнакцәа шықәыргаз еиԥш, дықәыргеит апоет. Хашҭра зқәым акоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Уи нахысгьы уи еиԥш ҟазҵаз сыздырам. Ҳпоет бзиа, абаҩхатәра ду змаз, дшыҷкәынӡаз Лабахәуа репрессиа иазыруц ргәы иҭан, аха убри аламҭала еизаны еиқәыӡбара ҟарҵеит. Уа дызусҭзаалак ишәҟәыҩҩык аӡәы дгылан, уи дизыхьчомызт, уи иаанагоз ухы ақәуҵар акәын. Аха Ҷанба ашәҟәыҩҩцәа дреиҳабын, ахы инаркны аҵыхәанӡа дихьчеит, ибзиан дихцәажәеит, џьара грак имазаргьы аҿароуп изыхҟьаз егьиз ҳәа. Уи ус убри аамҭа иаргьы идыруан, ибӷа икыдгылан, иаргьы дшыргоз, дшыршьыз, аус дшақәдыршәоз аҟара идыруан, аха убригь дахәамԥшыкәан, убри иҟаиҵаз даара ифырхаҵароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Раԥхьатәи ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аиҳабы Самсон Ҷанба ихьӡ кажьра ақәымзааит, гәнаҳарала дыршьит, даԥырырхит. Убас Леонти Лабахәуа иҩыза дыԥшаа иахьа, Алыԥшаах иакәын, егьи, нахьхьи Қарҭ, Тҟәарчал абжьы данаԥхьоз, абызшәа шырмаҳауазгьы, даҽазнык дадырԥхьеит. Убас дрыдыркылон, убас еиԥш иҟаз поет мцабзын. Уигьы убас. Шалуа Ҵәыџьба убас 20 шықәса иқәҵаны. Ҳашәҟәыҩҩцәа реидгыла аҭоурых ашьаарҵәырагьы ицәыхараӡам. Баграт Шьынқәба раԥхьатәи ирҿиамҭақәа иҳәаақәырҵеит анаҩс амилаҭтә поезиа аҿиашьа амҩа. Урҭ иажәеинраалақәа ирныԥшуан афольклор, лассы-лассы ихы иаирхәон жәлар рашәа аиҿартәышьа аформа. Аԥсуа поезиаҿы Кавказтәи аибашьра иазку атемала иреиӷьу аԥҵамҭоуп ҳәа иԥхьаӡоуп «Амҳаџьырцәа ргарашәа». Уаҟа апоет аарԥшра илшеит аԥсуа жәлар мацара акәымкәан, ахҵәара иақәшәаз Кавказ ажәларқәа зегьы ргәаҟра. Иахьа иҳамоуп адунеи аҿы ицәыраагаша алитература ду. Иарбанзаалак жанрк аҿы, апоезиаҿоума, апрозаҿоума, адраматургиаҿоума, ҳара ҳазламаҷу ала, ари даара идууп. Ҳара ашәҟәыҩҩра ҳамазҭгьы акыр шәышықәса, иахьа ҳазлаҟоу аҵкьыс ҳиеиӷьзаауан. Зегь рыла, ҳара анаԥшрала зегь рыла, избан акәзар, ҳҭоурыхгьы, ҳҟазшьагьы изҿаҳҵаашаз урҭ рҩымҭақәа рыла иҟаларын. Убасҟак ибеиоу алитература ҳамоуп, уи даҽа шәышықәса ҳҳәап, ус анцәа иумҳәан, аха убысҵәҟьа иҟаларгьы ҳҳәап, ашәҟәыҩҩцәа маҷхаразар зынӡаск, даҽа ԥыҭраамҭак убри аҩыза ҟаларгьы, ҳара иҳамоу алитература узыԥхьаша иҟоу аҩымҭақәа даҽа шәышықәсагьы ҳазхоит ҳара, убри аҩыза убасҟак ибеиоуп ҳа ҳлитература. Иара ҳхы аҵыхәа ҳбызшәа аиқәырхароуп, ҳаԥсадгьыл аиқәырхароуп, урҭ аныҟала, ҳбызшәа анеиқәҳарха, ҳаԥсадгьыл анеиқәҳарха, ҳара ҳзыԥхьаша, иҭаҳҵааша, агәгәаҳәара ҳазҭаша алитература замана ҳамоуп, уи аганахьала даара ҳбеиоуп ҳәа сгәы иаанагоит са, ус егьыҟоуп. 30-тәи ашықәсқәа рызбжазы Аԥсны Қырҭтәыла ианаларҵа, Нестор Лакоба иқәгара анрылша ашьҭахь, еснагь ирымаз рыгәҭакы анагӡара иалагеит аԥсуа жәлар раӷацәа. Акоммунисттә идеологиа бџьарс иҟаҵаны Аԥсны ақырҭқәа рнырхара иалагеит ассимилиациа амҩаԥгаразын. 1936 шықәсанӡа хыԥхьаӡара рацәала аԥсуаа репрессиа рзыруит, зықьҩыла аԥсуаа ашәҟәыҩҩцәа, аҵарауаа, ауаажәлари аполитикатә усзуҩцәа, арҵаҩцәа, аҟазарауаа харада ахара рыдҵаны иҭадырхон. Симон Басариа, Самсон Ҷанба, Леонти Лабахәуа уҳәа реиԥш иҟаз ашәҟәыҩҩцәа уи аамҭа бааԥс иалаӡит. Анаҩс излагаз Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡагьы акыр иаԥырхагахеит аԥсуа литература аҿиара, афронт аҿы иҭахеит абаҩхатәра ду злаз апоетцәеи апрозаикцәеи: Леуарса Кәыҵниа, Михаил Гочуа, Стеԥан Кәычбериа, Владимир Қапба, Рауф Беџьапуа, Камыгә Хәырцлаа, Сергеи Ҵабриа, Шьалуа Ҭориа. Абџьар кны аибашьра зегьы иахысит Қьаазым Агәымаа, Ҷыҷыкәа Џьонуа, Алықьса Џьонуа, Џьота Тапаӷәуа уҳәа убас иҵегьы. Усҟантәи аамҭазы акириллица шьаҭас изманы иҟаз аԥсуа алфавит аԥыхны иалагалан ақырҭуа нбанқәа шьаҭас измаз. 1945-46 шықәсқәа рзын аԥсуа школқәа рҿы аҵара ақырҭуа бызшәахь ииаган, иаҳҳәар ҳалшоит, аԥсуа школқәа ркын ҳәа. Ҳәарада, арҭ зегьы ааха рынаҭеит ажәлар, аҵарадырра, амилаҭтә литература. Аԥсны аҭоурых аԥсахра мҽхакы ҭбаала имҩаԥысуан, атопонимикақәа еиҭаркит, аԥсуа рҿиаратә еиҿкаарақәа зегьы адыркит, ашәҟәыҩҩцәа реидгылагьы уахь иналаҵаны. Ашьшьыҳәа иӡит абас еиԥш иҟаз аилкаарақәа аԥсуа литература, аԥсуа шәҟәыҩҩцәа. Ас еиԥш иҟаз аиашамра аҭагылазаашьа уадаҩ иаҿагылон аԥсуа жәлар рхаҭарнакцәа. Аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа рхы иамеигӡакәа ашәҟәқәа рыҩуан Москва аиҳабыра рыхьӡала, иҟаҵәҟьоу аҭагылазаашьа рбаны. Убас ашәҟәқәа рыҩхьан Гьаргь Ӡиӡариа, Константин Шьаҟрыл, Баграт Шьынқәба, Дырмит Гәлиа, убас иҵегьы. Аԥсуа милаҭтә культура анырҳәоз ашәҟәыҩҩцәа ракәын аԥхьаӡа изызхьаԥшуаз. Убыс иҟалеит ҭоурыхла ашәҟәыҩҩы иара ииҩуаз мацара акәымкәа, Аԥсны имҩаԥысуаз ахҭысқәа, Аԥсны аԥеиԥш азыҳәан ақәԥараҿы иалагылазар акәын. Уаҳа ԥсыхәагьы ыҟаӡамызт, ашәҟәыҩҩцәеи аҵарауааи ирылдыршаз шьардоуп, ижәдыруеит. Еиуеиԥшым ашәҟәқәа рыҩра, аԥхьаӡатәи ашәҟәы ижәдыруеит, 47 шықәса раахыс ирыҩуаз Баграт Шьынқәба, Ӡиӡариа, Шьаҟрыл, аԥхьатәи рышәҟәы, анаҩсшьа ашәҟәы рыҩхьаз ижәдыруоуп, 80-тәи ашықәсқәа рҟынӡа абарҭқәа зегьы амилаҭ хақәиҭратә қәԥара ашәҟәыҩҩцәа алагылан. Аха убри инаԥшьны арҿиара аус аганахь иаанрыжьӡомызт. Убас еиԥш аамҭақәа ыҟан, иахьа иаҳхаҳаршҭыр иашахаӡом, ашәҟәыҩҩцәа рҩымҭа рфырхацәа рыхьӡқәа ииуаз, аҭаацәарақәа ииуаз рыхшара ирыхьӡырҵон. Убри аҟынӡа алитература ажәлар рҿы анырра аман. Ари иаанаго уи ауп, адоуҳатә культура аҿиараҿы ашәҟәыҩҩцәа ирылдыршаз даара ирацәоуп. Ашәҟәыҩҩцәа раԥхьа ахы анапы инаркны Сталин иԥсраҟынӡа еиҳа иануадаҩыз. Алитературагьы аԥсгьы еиқәнархеит, алитература иара алитераторцәа, насгьы ашәҟәыҩҩцәа рыҩныҵҟа аиҿыхара бааԥсқәа, аиҿагыларақәа, аҭыԥқәа реимакра еиԥш иҟаз рхы иаҭәарымшьеит, ианакәызаалакгьы. Уи аҩыза са исыздырам. Рхы иаҭәарымшьеит, избан акәзар, убри аҩыза адрама аныҟаз, убри еиԥш агәаҟра аныҟаз, дара аԥсуаа аламыс рыман, абни еиԥш иҟаз аус иаламгеит. Убри еиҳа ианыцәгьаз, ашәҟәыҩҩцәа ирхагылазгьы даргьы даара иахьагьы узҿыԥшыша ала рхы мҩаԥыргеит, ус ҟарҵеит, ичҳаны. Избан акәзар, убри еиԥш агәаҟра иҟалаз иаҭәаршьомызт уи еиԥш. Абарҭ аамҭа хьанҭақәа раан аибашьра иацәынхаз ашәҟәыҩҩцәеи егьырҭи ргәы камыжькәан амилаҭтә литература ԥсыха арҭомызт. 30-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭазы 1954 шықәса рҟынӡа иҭыҵыз ашәҟәқәа рхыԥхьаӡара маҷуп, иаанкылан изаамҭанытәиу алитературатә ҭыжьымҭақәа. Хҭыжьымҭа заҵәык роуп аибашьраан Аҟәа акьыԥхь збаз апоезиа реизгамҭақәа. Ас еиԥш иуадаҩыз аԥсуа жәлар рлахьынҵа, рбызшәа, рмилаҭтә культура ихьаан апатриарх Дырмит Гәлиа икаламгьы иҵыҵит ажәеинраала «Аҽацә». Уаҟа автор аиҿырԥшра аметод ихы иаирхәоит. Ашықәсан аҿиара бзиа аиуит асатиратә литература. Ҳәарада, уи Кьыршьал Чачхалиа ихьӡ иадҳәалоуп. Урҭ ашықәсқәа рзын маҷк иаҵахон апроза, аибашьра тематикала иаԥҵан ажәабжьқәа, урҭ рхыԥхьаӡара рацәамызт. Сталин иԥсҭазаара даналҵ, Бериа даныршь ашьҭахь, аиаша ашьақәыргыларазы агәыӷра ҟалеит. 1954 шықәса аԥсуаа уаанӡа ирымаз акириллица шьаҭас измоу анбан ашҟа аиасразы алшара роуит, иаартын аԥсуа школқәа. Аԥсуа бызшәа ахьышьҭрахь ихынҳәит, амилаҭ культура аиҭаҿиара амҩа ианылеит. Сталин даныԥсы ашьҭахь абарҭқәа зегьы шьақәыргылахеит, абызшәагьы ахьышьҭра ианылеит, ашәҟәыҩҩцәагьы убри аамҭа ҿыц ааира иабзоураны ҳахәаԥшуеит алитература ҽаԥарак иԥартә еиԥш, Шьалуа Инал-иԥа ишиҳәаз еиԥш, аҭагылазаашьа ашьақәгылара. Егьирахь, ҳәарада, урҭ рабиԥара, 60-тәи ашықәсқәа, урҭ анаҩстәи абиԥара аиҵбацәа, ажәытәтә философцәа руаӡәк ишиҳәахьоу еиԥш, ҳара ҳзы урҭ Дырмит Гәлиа инаиркны раԥхьатәи абиԥара, ҳара ҳзы, иахьа уажәраанӡа арҿиара аус знапы алаку ҳзы урҭ геницәоуп, ҳәарада, убарҭ агеницәа рыжәҩа амч ҳаманы ҳаауеит зегьы. 1954 шықәсазы Аҟәатәи апедагогикатә институт аҿы иаартын аԥсуа бызшәеи алитературеи ркафедра. Абри аамҭазы алитературатә периодикатә журнал аҭыжьразы азҵаара ықәгылеит. Имариамыз ари апроблема аӡбра ҽазҵәылхрала дазааԥсон Дырмит Гәлиа. Акырӡагьы ҵуан убас еиԥш иҟаз аҭыжьымҭа ихәыцра иалеижьҭеи. Ари азҵаатәы даараӡа иадгылеит аԥсуа интеллигенциа рхаҭарнакцәа аӡәырҩы. Убас, 1955 шықәса рзын аҭыҵра иалагеит Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла иаԥнаҵаз алитература-сахьаркыратә уаажәлар-аполитикатә журнал «Алашара». Ари хҭыс дуны иҟалеит аԥсуа доуҳатә культура аҿиараҿы. Аԥсны аҭоурых аҟны амилаҭтә культураҿы иҟамлацызт иааиԥмырҟьаӡакәа аԥсуа журнал ҭыҵуа. «Алашара» иахьа уажәраанӡагьы иааиԥмырҟьаӡакәа иҭыҵуа литературатә журнал заҵәык акәны иҟоуп. Уи аҭыжьраҿы акыр аџьабаа рбеит Дырмит Гәлиа, Баграт Шьынқәба, Иван Папасқьыр, Алықьса Џьунуа, Шьалуа Инал-иԥа, Кәымф Ламиа, Иван Ҭарба. «Алашара» иалнаршаз даара ирацәоуп аԥсуа литература аҿиаразы. Уи адаҟьақәа ирнылон аԥсуа шәҟәыҩҩцәа зегьы рҩымҭақәа. Иркьыԥхьуан убасгьы 37-тәи ашықәсқәа рзын гәаҟрала иҭархази аибашьраҿы иҭахази рҩымҭақәа. Ажурнал ароль даараӡа акраанагоит ҳаԥсуа ҭоурых аҿы, ҳаԥсуа культураҿы, избанзар иахьа аԥсуа интеллигент, аԥсуа шәҟәыҩҩцәа мацара ракәым, афилологцәа мацара ракәым, аԥсуа интеллигенциа абри ажурнал акәша-мыкәша центрны ирыман. Абраҟа ирлас-ырласны иааиуеит ҳашәҟәыҩҩцәа зегьы. Ара иҳамоуп ажурнал аредколлегиа, ажурнал асовет, араҟа иалоуп иреиӷьӡоу ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа. Ҳара ажурнал аҿы еиҿкааны иҳамоуп еиуеиԥшым апремиақәа, иреиӷьӡоу аҩымҭақәа, иреиӷьӡоу арҿиамҭақәа апоезиаҿы, апрозаҿы, акритикаҿы, иара убасгьы аҿар рҩымҭақәа ашықәс анҵәамҭазы есымша иалаҳкаауеит. Премиа ҳасабла уи ашәҟәыҩҩцәа астимул рнаҭоит. Аханатә аахысгьы ажурнал «Алашара» амаҵ зуаз, урҭ редакторцәа хадақәас иамаз, иаҳҳәап, Мушьни Ҳашба, Алықьса Џьонуа, Ҷыҷыкәа Џьонуа, Гьаргь Гәыблиа, Алықьса Џьениа, Никәала Кәыҵниа, арҭ редакторцәа хадақәас еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иҟан, рхы-рыԥсы ақәҵаны ажурнал «Алашара» ҭрыжьуан. Урҭ рыкәша-мыкәша иҟаз ашәҟәыҩҩцәа кыр шықәса аредколлегиа далоуп, иахьа уажәраанӡагьы Ҳаԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла еиҳабыс иҟаз, иахьа уажәраанӡагьы ҳжурнал иаԥхьо даҟьа-даҟьа Алықьса Гәыгәуа, Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы, ҳара ҳзы гәадуроуп, ҳа ҳзы гәадуроуп абарҭ ҳашәҟәыҩҩцәа зегьы иреиӷьу рҩымҭақәа ажурнал «Алашара» иахьаныз, ажурнал «Алашара» ашәхымс иахьхысыз. Иара убас хара имгакәа 1937 шықәсазы акрызҵазкуаз культуратә хҭысны иҟалеит сахьала иҩычоу ахәыҷтәы журнал «Амцабз» аҭыҵра. Зынӡа бзиаҵәҟьа абаҟаз, аха маҷк иҟалаз абӷеиҵыхра иалнаршеит ашәҟәыҩҩцәа ирымаз атрадициақәа реизырҳара, абиԥара ҿыцқәа реиҵагылара. Урҭ раԥҵамҭақәа реиԥш ажурналқәа «Алашареи» «Амцабзи», агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшьи» ирнылон ахатәрақәа рҩымҭақәагьы. Урҭ ашықәсқәа рзы аҿиара ду аман аҭыжьратә ус. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны иҭыжьын апоетцәеи апрозаикцәеи раԥҵамҭақәа реизга 55 цыра инареиҳаны. Еиҿкаан апартиатә организациақәа. Урҭ ҳара ҳауп араҟа иаԥшәымоу ҳәа акәын урҭ аидгылақәа ишрыҩназ. Обком акәзар, уи агәылшьап еиԥш акәын ишыԥшыз, ишуҭаху еиԥш зҵаарак аӡбара ауамызт. Усҟан алитератураҿ аԥыжәара аман асоциалисттә тема, аха зны-зынла аҿар атематика дырҭбаауан. Игьежьит алитературахь ишьаарҵәыроу аԥсуа жәлар рҭоурых атема, уи амилаҭтә хдырра арӷәӷәара акыр иацхраауан. Асахьаркыратә литература аҽазнакит аԥсуара азышәаҳәара. 30-тәи ашықәс анҵәамҭазы аԥсуа литература арбеиеит Миха Лакрба иновеллақәа. Уи 25 бызшәа рахь еиҭаган. Ашәҟәыҩҩцәа рыбжьара раԥхьаӡа акәны 37-тәи ашықәсқәа дрылацәажәеит Алықьса Гогәуа ироман «Аҽыкәаҳаҿы». Уи ашықәсан аԥсуа литератураҿы акрызҵазкуаз хҭысны иҟалеит аурыс бызшәала Москва иҭыжьыз аԥсуа поезиа антологиа. Иара Асовет Еидгыла аҳәынҭқарра аԥхьаҩцәа алшара рнаҭон аԥсуа жәлар шжәытәӡатәиу аҭоурыхи атрадициақәеи шрымоу, рыдгьыл аҿы ишықәынхо деилыркаара. Убри акәын ақырҭқәагьы еиҳарак изыцәшәоз, аԥсуаагьы рыхәаҽра изашьҭаз. Ашәҟәы азыҳәан аматериал аизгара инапы алакын усҟан ашәҟәыҩҩцәа реидгыла еиҳабыс иҟаз Баграт Шьынқәба. Убысгьы нап аркын аиҭагара аус. Пушкин, Гоголь, Лермонтов, Крылов, Толстои, Островски, Горки уҳәа реиԥш иҟаз ашәҟәыҩҩцәа хатәрақәа раԥҵамҭақәа аԥсуа бызшәахь еиҭаган. Алитература иахьа мацара акәӡам, уаҵәы, уаҵәы ашьҭахь алитература Аԥсны, аԥсуа литература Аԥсны азын ҳәа мацара акәӡам изыҟоу, уи адунеи зегьы аҟны ирдыруа, Аԥсны алырдыруа, Аԥсны ус иҟалароуп. Иҟалахьеит иара, сара зны-зынла ус сҳәоит, убри Баграт Шьынқәба ииҩуа иҭаган акәымкәа, ԥсышәала адунеи аҿы зегьы аԥхьо иҟазҭгьы, иара еиҳаз шәҟәыҩҩы дҟалаӡомызт. Аха убри ус иҟаларц, уи шьҭа нас аԥсшәа зегьы ирызҵом, иҩымҭақәа иҭарымго, убри аиҭагарагьы еиҿкаатәуп, убригь ҟаҵатәуп, иҭыжьтәуп, ажәакала, иаларҵәатәуп. Абри аус раԥхьан исҳәаз, абри адацқәа русуразароуп ашәҟәыҩҩцәа реидгыла. Аԥсуа литература, ҳажәлар, Аԥсны аӡыргара аус аҟны, даараӡа ԥыхьатәи Асовет Еидгыла иаҵанакуаз ареспубликақәа рбызшәақәа рыла еиҭаргон аԥсуа идунеи, ибзазашьа, ижәытә-иҿатә, иара ихаҿра алитература ианыԥшуан, аҟнытә иреиӷьыз аҩымҭақәа еиуеиԥшым ажанрқәа рыла еиҭаргон, хазы шәҟәқәаны иҭыҵуан. Ҳәарада, аԥхьаӡа иргылон аурыс бызшәа, уи аҟнытә егьырҭ абызшәақәа рахь. Абри аганахьала мацарагьы алитература иалнаршаз даара ирацәоуп аполитика аус аҿы, аԥсуа ибжьы џьара инаҩыр аныҟамлоз аамҭақәа ыҟан, ижәдыруеит. Аха убасҟан аҟазара еиԥш алитература иалнаршаз даара ирацәоуп. Асахьаркыратә литература аҿиараҿы акырӡа зҵазкуа, насгьы азҿлымҳара зуҭаша периодуп 60-тәи 80-тәи ашықәсқәа ирыҵанакуа. Иҳамҳәар ҳалшом аԥсуа литературазы шаҟа ихьӡырҳәагаз Фазиль Искандер ицәырҵра, уи урысшәала дшыҩуазгьы иаԥҵамҭақәа реиҳарак Аԥсны иазкын. Уи иалнаршон ашәҟәыҩҩы, апоет иԥсадгьыл хәыҷ ахьӡ адунеи аларҵәара. Алитератураҿы ицәырҵыз аихьӡарақәа еиҳараӡак рҽаадыртит апоезиа аҟны алирикатә фырхаҵа ихаҿала, ажәабжьқәа, аповестқәа, ароманқәа рҟны аперсонажқәа рыла, урҭ рԥсихологиеи рыҩныҵҟатәи рдоуҳатә дунеии аарԥшрала. 1966 шықәса рзын Дырмит Гәлиа ихьӡ зху апремиа аԥҵахеит. Аԥхьаӡа акәны уи иаԥсахеит Иван Папасқьыри Баграт Шьынқәбеи. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы Аԥсныҟа иаахьан Максим Горки, Осип Мандельштам, Алексеи Толстои, Самуил Маршак, Константин Константин Симонов, Расул Гамзатов, Антон Чехов, Белла Ахмадулина, Андреи Битов, Константин Паустовски, Евгени Евтушенко, убас ирацәаҩны. Ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аус анауаз ибзиан, иаҳҳәап, Иван Ҭарба ихаан, са сызхаан ауп исҳәауа, урҭ зегьы иреиӷьын ҳәа акәым, аха Кәымф Ламиагьы ус аниуаз, урҭ еиҳараӡак русура зызкыз, еиҿыркаауаз абри ашәҟәыҩҩцәа ҿарацәа рыԥшаара, рыцхраара, рышәҟәқәа рҭыжьра, рҩымҭақәа реилыргара, абри даара еиҿкааны иаан. Убысҟан амҩа зырҭаз, амҩа иқәырҵаз, изцхырааз ашәҟәыҩҩы уажәы, абригьы агәра унаргоит ашәҟәыҩҩцәа реидгыла шаҭахыз. 1960-тәи ашықәсқәа инадыркны ақәҿиарақәа аиуеит аԥсуа драматургиа. Ишдыру еиԥш, уи апрозеи апоезиеи акыр ирыҵахон. Алитература зегь аҟны еиԥш, уаҟагьы аиҭакрақәа мҩаԥысуан. Адраматургиа ҿион еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла. Зыӡбахә ҳамоу аамҭақәа рзы акырӡа аҵанакуан аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа егьырҭ абызшәақәа рахь реиҭагара, еиҳаракгьы аурысшәахь. Аҩымҭақәа реиҭагарала аԥсуа литература жәларбжьаратәи аҩаӡарахь анаӡара иацхраауан, иӡырнагон. Хымԥада, араҟа ҭыԥ ҷыда ааныркылеит Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи СССР ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла имҩаԥнагон арҿиаратә еиԥыларақәа, алитературатә фестивальқәа, аконкурсқәа, авторцәа раԥҵамҭақәа рҭыжьразы ацхыраара ҟарҵон, апоетцәа ҿарацәа ацхыраара рырҭон. Убас 1984 шықәса рзын Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа раԥшьгарала СССР ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ацхыраара иабзоураны Аԥсны имҩаԥган асовет литература амшқәа 50-ҩык рҟынӡа аҳәынҭқарра ду иреиӷьыз ашәҟәыҩҩцәа алархәны. Аидгыла абзоурала иалыршахеит 20-ҩык аҿар Москва алитературатә институт ахь рдәықәҵара. Ашәҟәыҩҩы иусгьы рҿиаратә ус рыманшәалан. Иаԥҵахоит алитературатә фонд, еиҿкаахоит аԥсшьарҭа ҩнқәа Пицунда, Гагра, Агәыӡера, ушәҟәқәа рҭыжьра, агонорар ҳаракы, ауадақәа реиура, аорденқәа реиура, усурала реиқәыршәара, рыҳәсеи дареи рыхәышәтәра, агьиԥсшьара рышьҭра, апремиақәа реиура уҳәа даара жәпакы. Ашәҟәыҩҩцәа реидгыла алаларагьы баша-маша усмызт. 10 шықәсала иазхьуан акалам зкыз ауаа. 80-тәи ашықәсқәа рзын аҭыҵра иалагеит аҿар ражәеинраалақәа знырҵоз альманах «Иҵәаџьаа». Абасала, 50-тәи ашықәсқәа инадыркны, 90-тәи ашықәсқәа рҟынӡа аԥсуа литература аҭоурых аҟны аҭыԥ ҷыда ааныркылоит. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны амилаҭтә литература акыр аԥынгылақәа шаиузгьы, инагӡаны аҿахәы аҳәартә иҟалеит. Иамаз ақәҿиарақәа рыбзоурала ҳтәыла аҳәаақәа ирҭысны аурыс, иара убас адунеи аԥхьаҩцәа рахь ицәырҵит. 80-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭаз ҩаԥхьа аԥсуа-қырҭуатәи аизыҟазаашьақәа уадаҩхеит, ихацыркын амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара. Убырҭ аамҭақәа рзын Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла рҽеиҩыршеит, иалҵит ақырҭуа шәҟәыҩҩцәа. Аибашьра иалагеит акьыԥхь аҿы. Уаҟа атема хадас иҟан Аԥсны аҭоурых, аԥсуа жәлар рыԥсадгьыл аҿы рзинқәа. Иҭыҵуа иалагеит агазеҭ ҿыцқәа: «Аидгылара», «Взгляд», «Аԥсны», «Аублаа». Иҷыдоу аҭыԥ ааныркылеит агазеҭқәа «Бзыԥ», «Аԥсны», урҭ ирнылон иҵарыз апублицисттә статиақәа. Ашәҟәыҩҩцәа аӡәырҩы рус хада ааныжьны аполитика рҽазыркыр акәхеит. Алықьса Гогәуа, Џьума Аҳәба, Борис Ҭыжәба, Никәала Ҳашыг, урҭ рпублицистикатә рҿиамҭақәа аԥсуа жәлар рхақәиҭратә қәԥараҿы ирылдыршаз даара имаҷым. Уи адагьы Аԥсны жәлар рфорум «Аидгылара» дахагылеит Алықьса Гогәуа. Ҳажәлар ашколқәа иҭан зегьы, рызегьы ихысуан аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа. Абри ирнаҭаз рацәоуп рҳәынҭқарратә хәыцшьаҿы, рмилаҭ абзиабараҿы. Иара убас убра инаԥысшьыр сҭахуп аҭоурых зыҩуаз ҳҵарауаа. Аҭоурых удыруазароуп. Уахьынтәааз узымдыруазар, уахьцашагьы узымдырыр ауеит. Абарҭ ашәҟәыҩҩцәеи аҵарауааи раԥҵамҭақәа ирааӡеит ҳауаажәлар. Абри зегь ыҟамызҭгьы, абри зегь иахымсызҭгьы, иҟалап ашәарҭара ду аныҟала, ҳажәлар абас аӷьеҩҳәа иҩагыланы, рхы-ргәы ганы аҿагылара рзыҟамҵазҭгьы. Зынӡа акәым, иаҳа иԥсыҽхар ауан. Ажәакала, рыхдырра ыҟан, ишаԥсуаау ала, ари адгьыл деишыртәу ала, ари шыхьчатәу, аԥсҭазаара шахҭынҵатәу, даҽакала ишыҟам аҵарадырра рыман, иазыҟаҵан. Абри сара агәра ганы сыҟоуп. Ашәҟәыҩҩы ирҿиамҭа мчыс иамоузеи, изхәарҭоузеи ҳәа зҵаарак шьҭыҵуазар, сара абри абас сахәаԥшуан. Август 14, 1992 шықәса рзын аибашьра ианалага, аԥсуа шәҟәыҩҩцәа аханатә еиԥш рыжәлар ирылагылан. Еибашьуан ажәала, бџьарла. Уи аамҭазы иҭыҵӡомызт ажурналқәа «Алашареи» «Амцабзи». Ашәҟәыҩҩцәа рматериалқәа ркьыԥхьуан агазеҭ «Бзыԥ» адаҟьаҿы, иара убас аамҭа-аамҭала иҭыҵуан агазеҭ «Аԥсны». Рыцҳара духеит аибашьраан абаҩхатәра ду злаз апоет Таиф Аџьба хабарда дахьыбжьаӡыз. Ақырҭқәа акыраамҭа дҳәынҷан дрыман ашәҟәыҩҩы Џьума Аҳәба, дҭахоит апоетесса Саида Делԥҳа. Таиф Аџьба аҳҭнықалақь далаханы даныҟаз ииҩуаз «Амшынҵа» хәы змаӡам материалны иаанхоит ақырҭқәа имҩаԥыргоз агеноцид аарԥшраҿы. Аибашьра ашьҭахь аекономикатә ҭагылазаашьа шуадаҩызгьы аҭыҵра иалагеит ажурналқәа «Алашареи» «Амцабзи». Хымԥада, аԥсуаа иргаз аиааира ашьҭахь ашәҟәыҩҩцәа иаԥырҵеит аибашьра атема зныԥшуаз акыр аҩымҭақәа. Ажәакала, ашәҟәыҩҩцәа рпублицистика иалшеит еиҵагылоу абиԥарақәа рзын аамҭа ашьҭақәа реиқәырхара. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзоуп абра саннанагаз, зегь раԥхьа иргыланы иҭахаз, иҟам ашәҟәыҩҩцәа рыҳәсақәа, рхәыҷқәа, урҭ, убарҭ зегьы еидкыланы, абарҭ дара ргәы рыздун, усгьы иҟоуп, аха зегьы акоуп иҵегьы шырхамышҭыз, иахьа ишаҭаху, дара шаҭаху, дара рымҩа, дара рзыҳәан аԥсҭазаара азын аус шыруаз, абри зегьы ргәалауршәо уалагар, ажәакала, еибыҭатәуп, еиҭасҳәахуеит, алитературеи аԥсҭазаареи хаз-хазы игылан акәымкәа, ажәлар рыԥсҭазаара иахәҭакны убас иҟалароуп алитература. Нас усҟаноуп иара иаҳәоугьы, егьырҭгьы ираҳауа, егьырҭгьы иазҿлымҳахо ианалаго, еиҭоугаргьы акы аҳәо ианыҟало. Аматериалтә ган ҳгозар, аԥсуа шәҟәыҩҩцәа раҟара ацәыӡ, ашәҟәыҩҩцәа џьарамзар џьара ацәыӡ аӡәгьы имоуӡеит. Ҳа ҳаҟара ацәыӡ иреиҳаӡаз аԥсшьарҭа аҩны, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху, иахьагьы арҿиаратә ҩны. Ҳа ҳбаланс аҟны иҟан аибашьра ашьҭахь. Иабаҟоу иахьа? Иааг. Гагратәи арҿиаратә ҩны, уа 70-ҩык рҟынӡа знык издызкылоз. Агәыӡератәи арҿиаратә ҩны. Егьи, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ақалақь агәҭаны иҟаз аклуб, егьи алитература аларҵәара азыҳәан еиҿкааз абиуро, абарҭқәа зегь системан, абарҭқәа зегь аус руан, ҳлитература иахәон, иҭнагон. Убарҭқәа ҳара иаҳзынханы иҟазҭгьы, нахьхьи Урыстәыла, Нхыҵ Кавказ, Азиа, Азиа абжьаратәи ареспубликақәа рҟны ишырзынхаз еиԥш, ҳара аҳәынҭқарра мааҭкгьы ҳаҳәаӡомызт аҳәынҭқарра аҟынтәи. Урҭ аҳәынҭқарра аҟынтәи егьроуӡом. Абри ирымаз, еиқәдырхаз амал ала амал дырҳауеит. Убри ала рхы ныҟәыргоит. Гонорарума, егьи ашәҟәыҩҩцәа рнеиааиуама, убас. 2003 шықәсазын Аидгыла иалҵит 18-ҩык ашәҟәыҩҩцәа. Дара иаԥырҵит даҽа еиҿкаарак, ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа. Уи деиҳабхеит Аԥсны жәлар рпоет Мушьни Лашәриа. Ассоциациа анаԥҵаз раԥхьатәи амш инаркны иҭыҵуа иалагеит иллиустрациала иҩычоу алитературатә газеҭ «Еҵәаџьаа». Иахьазы ҩеиҿкаарак аусеицура рыбжьоуп. Ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа аиҳабы Мушьни Таиа-иԥа Лашәриа аԥхьа днаргыланы, ҳара ҳусеицура даараӡа алҵшәагьы шамоу, имҩаԥааго иарбанзаалак аусмҩаԥгатәқәа иацымҩаԥаагоит, ҳаицрылахәуп, планк шьақәҳаргылозар, абас, абас еиԥш иҟоу аусқәа еицазгәаҳҭап ҳәа, убраҟагьы ҳаизыразны ишьақәҳаргылоит. Сара сгәы иаанагоит, ари ҳашәҟәыҩҩцәа ракзаара, ҳашәҟәыҩҩцәа русԥшьа изҿу аганахьала даараӡа хәарҭаралоуп ҳәа. Ари нахысгьы сақәгәыӷуеит ҳусеицура иҵегьы аҽарҭбаап ҳәа. Уи азы иҭабуп ҳәа расҳәоит. Ҳаамҭазтәи алитератураҿы ицәырҵуа иалагеит адокументтә проза. Асахьаркыратә еиҭагара акәзар, алитературатә процесс иузаҟәымҭхо иамадоуп. Инеизакны иахьа аԥсуа литература анс акәу, арс акәу, иҭышәынтәаланы аҿиара амҩа иануп. Иалкааны жанрк аԥыжәара амоуп ҳәа азгәаҭара уадаҩуп алитературатә процесс аҟны. Маҷк аиҵахара рныԥшуеит адраматургиеи ахәыҷтәы литературеи. Иҳәатәуп аҵарауааи ашәҟәыҩҩцәеи аусеицура ишаҿу, уи хымԥада алҵшәа аанамышьҭыр ауӡом. Аҵарауаа ашәҟәыҩҩцәа реидгыла иалоу рацәаҩуп, ассоциациа иалоу рацәаҩуп, ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа. Уи иаанаго иоуп, ҳара ашәҟәыҩҩцәеи аҵарауааи абас еимадоуп, еихдоуп, насгьы уи аҩыза аимадара иҟанаҵаз алҵшәақәа даара имаҷӡам. Избанда, аҵарауаҩ ипоезиагьы, илитературатә рҿиамҭагьы даҽакхо, даҽа хшыҩк аҵалоит ани ацәанырра мацара адагьы. Асахьаркыратә дунеи иаҳа иҵаулахоит. Ажәакала, ашәҟәыҩҩцәа Аԥсны аҿы иҟаӡам, Аԥсны аҳәаақәа ирҭыҵхьеит даараӡа. Иахьа иҟоу иҳа ҳазвагылоу, иҳавагылоу Алықьса Гәыгәуа ида иуҭахи, Мушьни Лашәриа ида иуҭахи? Избан акәзар, урҭ ауаа, урҭ рыдагьы, хымԥада, адунеи рыхьӡ адыруеит, рыхьӡ адыруа рырҿиамҭақәа рылоуп, хымԥада. Аԥсуа литература амҵәыжәҩақәа еиҵнахит, даараӡа, даараӡа амҵәыжәҩақәа еиҵнахит. Хәыҷык угәы ҭынчхаӡом, иаҳҳәап, уажәы абаҩхатәра ссир злоу Гәында Сақаниаԥҳа, Гәында Кәыҵниаԥҳа, Даур Наҷкабиа, Анатоли Лагәлаа, урҭ шьҭа, урҭгьы хәыҷӡам шьҭа. Уи изхысҳәаауа иоуп, абри убарҭ ирышьҭанеиуа иҩуа аҿар, иҩуа аҷкәынцәа, аӡӷабцәа ыҟоуп, анцәа иџьшьаны, аха иҵегьы аус рыдулара хымԥада иаҭахны иҟоуп. Насгьы даара сацәшәоит сара иахьа иҩуа аҿар рбызшәа, аԥсшәазоуп изысҳәо. Уи иԥсыҽхама, даҽа цәаҩак аиума, уи гәазҭахьада? Аԥсуа литература атрадициа бзиақәа аман еснагь, аԥхьаҟа уи иацызҵо ракәхоит еиҵагылоу аҿар. Фиодор Достоевски ишиҳәахьаз еиԥш, «Мы все вышли из гоголевской шинели» ҳәа, заԥхьаҟа ишәҟәыҩҩхараны иҟоу уи ахырхарҭаҿы раԥхьатәи ршьаҿақәа ахьыҟарҵо Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿоуп. Урҭ аус рыдулараҿы акыр аџьабаа рбоит аԥсуа литература акафедра аусзуҩцәа. Иахьатәи ҳаамҭаз са сызлахәаԥшуала, уажәшьҭа 40 шықәса инареиҳаны иҵуеит ара ауниверситет аҿы аус зуеижьҭеи аԥсуа литература акафедраҿы, сара сызлахәаԥшуала, убырҭ ажәақәа абри ҳара, абри ҳхәышҭаара абраҟа еиҿкааны иҳамоу алитературатә кружок, убригьы иалнаршаз даараӡа ирацәоуп ҳәа сгәы иаанагоит убри аганахьала. Иаҳҳәап, ара Владимир Платон-иԥа Анқәаб зегь раԥхьаӡа иргыланы иӡбахә сҳәар сҭахуп. Убри иара ихаҭа ишыжәдыруа еиԥш, еицырдыруа апоет, уи адагьы араҟа аусура акафедраҿ даналага нахыс еиҿкааны иман алитературатә кружок. Абри алитературатә кружок иалнаршаз уи акырынтә иаҳҳәахьан, иаҳҳәахьеит, уи жәдыруазар акәхап, аха убригьы, аиаша шәасҳәап, имыз аӡә дҟамлазгьы, иахьа ари аҩыза аихьӡарақәа ҳмоур ҟалон, аха иара убысҟан еиҵааиааӡаз аҿар, абри арҿиара знапы алакыз иахьа абжьаратә абиԥара апоетцәаны иҟоуп, ишьақәгылт, апремиақәа зауз ыҟоуп, егьуп, иахьа инаго ҳажәлар рҿахәы зҳәо поетцәаны, шәҟәыҩҩцәаны ишьақәгылеит. 2009 шықәса рзы раԥхьаӡатәи ҳапрезидент Владислав Арӡынба ихьӡ зху афонд еиҿнакааит аусхкқәа, абра иаадыртит Владимир Анқәаб ихьӡ зху акабинет. Абри акабинет еиҳабыс дарҭеит рҵаҩыс аус зуаз, ну, ԥышәа рҵаҩыс, аусураҿы аԥышәа змаз Ахра Анқәаб. Абри алитературатә кружок иҭнажьуа иалагеит ажурнал «Аԥсынгьери», рырҿиамҭақәа цәырырго иалагеит «Аҿар», уи урҭ зегьы нас иара акружок аҿы еилатәаны, еилырганы, егьины, нас ара икыдырҵон, уа ижәбап, иҳаман акәакь еиҿкааны, «Раԥхьатәи сшьаҿа» захьӡыз, уаҟа апрозатә ҩымҭақәа роума, апоезиатә ҩымҭақәа роума иҭыҵуаз. Абас аҿар иааиҵагылоз зегьы-зегьы раԥхьаӡа акәын абри ауниверситет, абри акружок аҿы акәын раԥхьатәи ршьаҿақәа ахьыҟарҵоз. Абыржәы даараӡа сеигәырӷьаны исҳәар сҭахуп, ҳкафедра рҵаҩы Абзагә Аҟалӷьба абыржәы ааигәа ашәҟәыҩҩцәа реидгылахь дрыдыркылеит. Убыс еиԥш уажәы сгәы иаанагоит, дук хара имгакәа Инал Гыцбагьы убри имҩа, ишԥасҳәари, убри амҩа ылхны имоуп, аҭҵаарадырра аганахьалагьы, поетк иаҳасабалагьы ушьҭа ихы ашьақәырӷәӷәара даҿуп. Дара ахәыҷқәа анаауа ара, ишыжәдыруа еиԥш, ашкол иалго, нас иаауа, алитература иахысуеит, уагьы ицәгьамкәа аԥсуа литература апрограмма еиқәыршәоуп, егьуп. Нас, аха ара ианааилакгьы абри иҩуагьы, иаҳҳәап, иара абри ииҩуа убарҭ амыругақәа, изакәу теориалагьы уи усҟак азыҟаҵара рымаӡам. Аха ара ианаалак, нас абри атеориа уажә иаҳҳәап, ажәеинраала иҿартәышьа хазы амаҭәар ыҟоуп, аԥсуа лирика, поетика ҳәа иҟоуп, егьыс асахьаркыратә рҿиамҭа анализ азура апринципқәа, егьи зҳәаз еиԥш, абри теориала азыҟаҵара анроулак, нас рпоетикатә ҟазарагь иаҳа иҵаулахоит, иаҳа ибзиахоит. Ашәҟәыҩҩцәа реидгыла традицианы имҩаԥнагоз аусура иахьагьы иацҵо иаауеит. Ҵабыргны уи ауасхыр бзиа иқәгылоуп. Раԥхьаӡа иргыланы иара хықәкыс иамоу аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рҭаацәара ду еиднакыло рҩымҭақәа аҿар бзиа ирбо рыҟаҵара, иҭыҵуа алитература аӡыргара, еиуеиԥшым асеминарқәа, аиубилеиқәа, аӡыргарақәа рымҩаԥгара, аконкурсқәа, астолӷьыжьқәа реиҿкаара ауп. Абарҭ аусмҩаԥгатәқәа рыбзоурала абызшәа аӡыргара, алитература аԥхьаҩ дамазароуп. Иахьа алаԥш хырԥага аинтернет аныҟоу аамҭазы, ахатәы бызшәа иацәхьаҵыз ҩаԥхьа амҩа иашахь дырхынҳәтәуп ҳәа иԥхьаӡаноуп Аидгыла аусура убри акәша-мыкәша изымҩаԥысуа. Уи аус азын ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҿы иаартны ирымоуп алитературатә клуб. Алитературатә клуб уи анапхгара амоуп. Убри аҟәшақәа еиҿкааны иҳамоуп Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи рҟны. Уаҟагьы анапхгаҩцәа амоуп. Убарҭ рыла иҳамоуп даҽа комиссиакгьы, акружокқәа реиҿкаареи акружокқәа аус рыцуреи ашәыбжьаратә школқәа рҟны. Аригьы, арҭ аҩбагьы русура даара излеимадоу ала ихеибарҭәаауа абас иаабоит. Избан акәзар, убарҭ зегьы араионқәа рҿы аус рыдызуло, иҳәаақәызҵо арҵаҩцәа ҳамоуп, дареи ҳареи ҳаимадоуп, араион аҿы имҩаԥааго иарбанзаалак дара рыла еиҿаҳкаауеит, ҳҭнықалақь имҩаԥааго акәзар, рхаҭарнакцәа алаҳархәуеит. Ҳазхәыцны убыс иазаҳаӡбеит абжьаратә школқәа рҿы алитературатә кружокқәа ахьыҟоу рыцхраара, русура, дареи ҳареи ҳусуцурала русура аиӷьтәра. Иахьыҟам аартра ахьалшо аартра. Иахаҵгылеит аҵара аусбарҭа иахьазы Аҟәа ақалақь ашколқәа рҟны хәыџьара хәышколк рҿы алитература кружокқәа ҳаицхырааны еицеиҿаҳкааит. Урҭ анапхгаҩцәа рымоуп. Уаҟа аиубилеиқәа роума, ашәҟәыҩҩцәа аиубилеиқәа роума, алитературатә хәылԥазқәа роума, асеминарқәа роума, Абарҭқәа зегьы-зегьы, абри апроцесс зегьы ашкол хәыҷқәа алитература иазҿлымҳау ралархәра, убри ала абызшәа, ахатәы бызшәа агәыбылра адыркра, ҳәарада, амилаҭ хдырра, ашьҭыхра, абарҭқәа зегьы ирыцхраауа иаабоит. Ҳара ҳусура зегьы хықәкыс иамоу, ихадараны хықәкыс иамоу аҿар аус рыцуроуп. Ицәырҵуеит апоетцәеи апрозаикцәеи ҿарацәа. Аиҳабацәа урҭ роуп изықәгәыӷуа абиԥарақәа реимадара арҿиара аус аҿы. Агәыӷра ыҟоуп ҳаԥхьаҟазы амилаҭтә литература апроцесс шеиԥымҟьо ала, араҟа ирыҵанакуа маҷӡам арҿиаратә еиҿкаарақәагьы. Иахьазы ашәҟәыҩҩцәа реидгыла иҭнажьуеит ажурналқәа «Алашара», «Амцабз», алитературатә газеҭ «Аамҭа». 2018 шықәса раахыс аус ауеит асаит. Рыцҳарас иҟалаз, иахьа уажәраанӡа ирымам рхатәы хыбра, аха уи азын гәкажьрак ҟамҵакәан рус иаҿуп. Рыԥсадгьыл иаԥсаны аҿар рааӡара абри аганахьала, иаша шәасҳәап, арҵаҩцәеи ҳареи ҳҽеимаданы ҳазҿу аус алҵшәақәа аман иаабоит. Аԥхьаҟагьы Аҟәа ақалақь аҟны ишеиҿаҳкааз еиԥш, абри аус иацҳҵоит араионқәа рҿы. Уажәы араионқәа аус рыдаалоит, асиақәа рышьақәыргылара ҳаҿуп, аха араҟа уи мацарагьы акәӡам. Ас еиԥш иҟоу аиқәшәарақәа раан ицәырҵуеит абаҩхатәра ҿыцқәа. Алитература аԥхьара азҿлымҳара мацара акәымкәа, зҩымҭа хәыҷқәа зыҩуа. Ари даараӡа ҳара ҵакы дуны ҳахәаԥшуеит. Ҳәарада, нас, уи иаадыруеит, ижәдыруеит, ахатәы бызшәа зымдырра ахьысҳара шыҟоу, аха зхатәы бызшәа здыруа аҿар ахәыҷқәа даараӡа уреигәырӷьартә аԥсҭазаара угәадырԥхо абас еиԥш аҿар ирызҳауеит, уи есышықәса ус иаабоит. Аха акзаҵәык абри зегьы рҿыхалатәуп. Адоуҳа аԥсы ҭоуп еснагь. Адоуҳа аԥсы ҭоуп, убри рҿыхалатәуп. Ҳаимадара аныбҳәа, ҳара ашәҟәҭыжьырҭа зыҟоу аԥсуа шәҟәыҩҩцәа, раԥхьа иргыланы аԥсуа литература ӡыргара рзыҳәаноуп изыҟоу. Убри аҟынтә аимадара ҳәа уи, уҩыза ҳҳәап, аԥҟараҿы ианӡам, уҩыза ус ахәҭаҷ аҟаӡам, ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ашәҟәҭыжьырҭа реимадара ҳәа. Уи еилкаау усуп, избанзар ашәҟәҭыжьырҭа зыҟоу аԥсуа литература амаҵ ауразоуп изыҟоу. Ус анакәха, ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ассоциациа рымаҵ ауразоуп изыҟоу ҳара ҳашәҟәҭыжьырҭа. Убри ҳаҿуп, иҳалшо ала, ҳҳәынҭқаррагьы даара ацхыраара ӷәӷәа ҳарҭоит. Уи ус бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит ҳашцо. Аԥсуа литература аԥсы ҭоуп, иҟоуп. Есааира рхыԥхьаӡара рацәамзаргьы, абаҩхатәра ҿақәа аԥсуа литература иалалоит. Апоетцәа, апрозаикцәа. Ус агәкажьра иашаӡам, агәкажьра егьунаҭаӡом, насгьы згәы казыжьуа рацәак изымдыруа роуп шамахамзар. Иахьа иҭыҵуа алитература иамыԥхьац, ҳара ҳлитература иҳамаз ззымдыруа. Ҳара ҳҭагылазаашьа узлаҟоу ала, ҳкультура, ҳсахьаҩыра, ҳлитература еснагь ацхыраара рҭахуп аҳәынҭқарра аҟынтәи. Ари ашәҟәыҩҩцәа реидгылагьы убыс уахәаԥшыр ҟалоит, ашәҟәыҩҩра, асахьаҩыра аҳәынҭқарра аҟынтәи рырҭо ацхыраара акы акәны. Убри иахьыҟоу, алитературатә процесс ахьеиҿнакаауа, ахьахылаԥшуа, ҳа ҳзыҳәан акраҵанакуеит. Ишдыру еиԥш, ахала акгьы ҟалаӡом, еиҳараӡак акультура аганахьала, есыҽнатәи аусура аџьабаа ацуп уи. Убри ҿымцәаарц азыҳәан еснагь уацхраауазароуп. Убриоуп изҿу ҳа ҳкультурагьы, ҳлитературагьы, ҳашәҟәыҩҩцәа реидгыла раԥхьа инаргыланы. Убри аҟынтә урҭ зҿу даара ишьахәуп, ушзлацәырҵуеи адунеи ахь. Схатә ҳәынҭқарра сымоуп, Аԥсны ахьӡуп, мацара зхаӡом. Убри иацзароуп ҳара ҳхаҿра егьырҭ ажәларқәа идзырбо, мыругақәа уҳәар ҟалозар. Убарҭ ируакуп, раԥхьагьы игылоуп абызшәа, абызшәа анакәха, еиҭасҳәоит, алитература. Хымԥада, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла иара напҵаз инаркны иахьа уажәраанӡа изнысыз амҩа уазхәыцыр даараӡа иуадаҩын. Алитература ҭоурыхла аҽаԥсахуеит, адунеи ажәларқәа зегьы рлитература зхысхьоу аиҭакрақәа ихьшәаны акәзаргьы, ҳлитературагьы анысуеит уи амҩа. Аԥсуаа рмилаҭ шьаҭас иамоу раԥхьаӡа иргылан аҭоурых, аԥсуара, адоуҳатә ԥсҭазаара, аламыс, апату, ажәакала, даҽа милаҭк ирыламҩашьо иҟазҵо аҷыдарақәа зегьы аԥсуа литература ианыԥшуазар ауп аԥхьаҟагьы. Аханатә уи ахыҵхырҭаҿы игылаз рыԥсҭазаара ақәырӡны ауп алитература иахьатәи аҿар ирымардартә еиԥш излаҟалаз. Ашәҟәыҩҩцәа еснагь рыжәлар, рыԥсадгьыл, рмилаҭтә культура, рхатәы бызшәа иадҳәалан. Арҭ рҟынтәи хәҭак ыӡыр, иӡуеит зегьы. Убри ҟамларц азын ауп Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аус зауа 90 шықәса раахыс. Аԥсуаа ус рҳәон, ажәытәан аҽқәа зегьы акәарра бзиа ирбоит, аха ахырҵысра рцәымӷуп ҳәа. Убри ахырҵысра зылшо иоуп ашәҟәыҩҩцәа рывагылара зылшогьы. Убас иҟоуп аҷкәынцәа, уа ҳҩызцәа ԥхазоу, инеиркны. 90 шықәса ԥшӡала. 100. Еиҳангьы, еиҳангьы, еиҳангьы. Рызегьы гәык-ԥсыкала ирыдысныҳәалоит ари риубилеи ду, 90 шықәса ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ианахыҵ ашьҭахь, иаҳагьы ақәҿиарақәа ҟазҵаша аҭагылазаашьақәа ҳауа Анцәа иҟаиҵаат. Шәижәлар шәҭахызар, шәхәыҷқәа аԥсуала ишәааӡар шәҭахызар, шәаԥхьа аԥсуа литература атәамбара ҟашәымҵан, абызшәахьгьы, ашәҟәыҩҩцәа рахьгьы. Атәамбара лкажьны, шәнагәҭасны шәаԥхьауа шәалагар, иаашьҭыхны, шәҽыназкны, шәызлаҟоу аҵкыс шәшеиҳахаз шәара шәхала ижәбоит. Аиҳабыра ажәлар ирхагылан ҳәа шырҳәо еиԥш акәымкәа, арҭгьы ажәлар ирмаҵуҩцәаны Анцәа иҟаиҵа, ашәҟәыҩҩцәа ирмаҵуҩцәаны Анцәа иҟаиҵааит зегьы убрахь, аиҳабырахь инеиуа, инанаго, мамзаргьы изҭаху анеира, ус шакәу рдыруазаап. Ацынҵәарах анҭыҵыз, агәаран ианықәгылаз, мызла иаԥхьон, ианбаҳауеи ҳәа. Ас ду Алықьса Гогәуа ишәҟәы анҭыҵыз раԥхьа ажурнал ианын, абри агәаран иқәгылан ажурнал аредакциаҿ иаауан, еимырҵәон, усҟан 14 000 атираж ыҟан, 14 000 атираж аибашьра аԥхьа. Убас еиԥш иҟалар сҭахуп сара, ҳтиражқәа ирыцло, ҳашәҟәқәа ирыԥхьо, ҳашәҟәыҩҩцәа ибзиаӡаны ирдыруа, аимадара ҳаманы, аԥсуа шәҟәыҩҩцәа иахьа аӷьараҳәа Аԥсны иалагылоуп, аӷьараҳәа иҭыҵуеит рҩымҭақәа, наҟ-наҟгьы ҳашьҭахь иааиуа аҿар абри аус камыжькәа, абри аус иацырҵо Анцәа иҟаиҵаат. Ирыдысныҳәалоит гәык-ԥсыкала агәабзиара, агәамч, аҩымҭа ҿыцқәа, ҳажәлар ӡырызго, ҳбызшәа ӡырызго аԥҵамҭақәа. Ашәҟәыҩҩцәа реидгыла 90 шықәса ахыҵра, ари ҳара ҳамацара иаҳныҳәаӡом. Ари ирныҳәоуп ҳажәлар, ииасхьоу, иҳацәцахьоу, иҳацәҭахаз, урҭ рус иацызҵо иахьа аиҳабацәа, аиҵбацәа, аҿар. Ари ҳажәлар рдоуҳатә культура анаҳҳәо, ахыҵхырҭаҿы иҟоу, ианыҳәаны иҟоуп. Ус анакәха, ҳажәлар зегьы ирныҳәоуп. Имыӡыр ҳҭахуп ҳхатәы бызшәа, имыӡыр ҳҭахуп ҳаԥсуара, имыӡыр ҳҭахуп амилаҭтә хдырра. Абарҭ ахқәа еснагь еицызар ҳҭахуп, урҭ анеицу иҟоуп Аԥсны, иҟазаауеит аԥсуа ҳәынҭқарра.